Bûyer FM. Ji Bûyer FM rastiya bûyerê binasin. Dinyay bûye Remezan, şeytan hatin girêdan. Dinyay bûye Remezan, şeytan hatin girêdan. Vekin deriyê camiyan, bixwînin tê de Quran. Vekin deriyê Guhdar û temaşevanên Radyoya Bûyer FM êvara we bi xêr û xweşî be, silavên xwe da li we bin, li ku bi çi awayî û li me guhdar dikin û li me temaşe dikin. Xelekek nuh ji bernameya Çirûskên Rojiyê digel Seyda Mela Ebdilkerîm Hecî Silêman îmam û xetîbê Mizgefta Farûq li bajarê Qamişlo. Em ê bi xêrhatina Seyda bikin û dest bi mijara xwe bikin. Êvara bi xêr Seyda. Bi xêr û silamet ser çavan. Ser sera ser çavan hatin. Ji te razî be. Xwedê xêrê bidê te. Guhdarên delal wek her car mijarek tê hilbijartin û li ser diaxivin û ji bo pirsên we jî me demek veqetandî her ribik saeta dawî ji bo bersivdana pirsên we ne. Ji bo tevlîbûnê û heger hûn bixwazin ji me bipirsin 429 101 ev numera telefona erdê. WhatsApp û Viber 093 82 80 81 4 û her wiha weşana zindî Bûyer Erebî jî di bin xizmeta we de ye hûn dikarin riya komêntekê pirsa xwe rê bikin înşallah em ê karibin bersiva wê bidin. Guhdarên delal mijara me yê ku îro hatilî bijatin sedema derbasbûna cinetê yê bihuştê yê. Wek hûn dizanin mirov her mirovek mebesta wî di vê jiyanê de ku di jiyana xwe yî a din de bikeve bihuştê de û meqseda her mirovekî ku bigihêje bihuşta Ridwan. Guhdarên delal ji bo yê agahiyên zêdetir em nas bikin sedema ketina bihuştê an jî cinetê gelo bihuşt ji kê re yê em ê nas bikin û berê xwe din cem Seyda û dest bi mijara xwe jî dikin kerem ke Seyda. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Afdalus salati ve etemmut teslim. Ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Destpêkê em bêjin Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xwedê Teala rojiya we tev de qebûl bike inşallah. Û Xwedê Teala me va rojê talî ê dehkê Remezanê Xwedê Teala nesîbê me bike de ji îbadet û taetê û şeva Leyletul Qedrê inşallah Teala. Taban xeleka me doh ser mesela wesfê cinnetê. Wextê me cennet nas kir û neîmê wê ne û xweşiya wê ne fe kî ne ê ku dikevin cinnetê de. Ew cinnet ji kî re ye? Destpêkê de gerek ez tekîd dikim ino cinnet taban ne destê kesî de ye. Belê. Ke mexlûqat kesek nikare bêje wela cinnet ji filan kes re ye ew filan kes ehlê cinnetê ye. Yanî ne hinek xelkê dikin cinnetê de û xelkê ji cinnetê derdixin ev ne yanî tiştekî ne rast e yanî. Cinnet di destê Xwedê de ye. Cinnet cinneta wî ye û rehm rehma wî ye û xelq weke dibê îbadê wî ne û mexlûqatê wî ne. Fe insan heta ê ê abid jî yanî nikarî îtîmadê bes ser îbadeta xwe bikî. Ême em ke ji me hatiye xwestin em îbadetê bikin. Bes em nikarin îtîmadê em bêjin welle bi emelê xwe ez ê bikevim cinnetê de. İlla bi rehmet. İlla bi rehmet la. Ew qisseta ê abidê Benî Îsraîl Pêxember hedîsa sahîh de gotiye aleyhî selatu weselam dibêje dibê abidekî Benî Îsraîl hebû dibê 500 salî îbadet ji Xwedê re kir. Di cezîrekî de piçûçik di nav behrekî de, behrekî. Dibêje dibê ew Xwedê Teala rizqî çilo şiyandibû, dibê dareke hinara di nîvê wê cezîrê de yanî cezîrek piçûçik bû, dareke hinara digo hero hinarek pê ve çêdibû. Û kanîk ava zelal di nîvê wê behrê de Xwedê Teala di wê cezîrê de jê re derxistibû. Ji wê hinarê dixwar û ji wê avê divexwar û maye wilo 500 salî îbadet ji Xwedê re kiriye. Dibê wextê ku wefat kir mirinê dibê Xwedê Teala xwest wî biceribênê ka yanî gihaya weke dibê behweriyê bi Xwedê. Gotiye te got ma te ez hisab bi emelê te bi ter bikim wala bi rehma xwe. Ê mêrik ji xwe razî bû. 500 sal îbadete ne hindik e. Ne salek e û ne deh sal û ne sed sal. 500 sal îbadet e. Xwe ferixandiye kamil. Di cezîrekê de dûrî xelkê tevî ye bes ji îbadetê îbadeta Xwedê dikê. Fe wextê dibêje gotiye bi emelê me mir bike ya Reb bi îbadeta min. Bi îbadeta 500 salî ye. Dibêje Xwedê Teala gote melaîketê xwe got îbadeta wî bikin kefa mêzînekê de û nimeta çav tenê basar jêr bixin mêzîn kefa dî de. Dibê rabû ew nimeta basar zora 500 sal îbadet bir. Ev nimet li basar tenê. Fedibêjinûka li xwe vegere heye gotiye ya Reb bi rehmeta. Ya Rabbî rehmetî ke. Ne bi emelê min bi îbadeta min. Dibêje dibê Rebbil Alemîn gotiye de Got me kî tu xuliqandiye ne bi rehma min ba ne got belê ya Reb. Got me kî tu wefiqandiye tewfîqa te daye ku tu îbadetan bikê ne bi rehma biba ne gotiye belê ya Reb. Gotiye me kî di wê cezîrê de ew dar di nîvê wê cezîrê de ji ter derxist hero rizqê te min bi wê dare hinarê dişiyand ne bi rehma min bo gotiye belê ya Reb. Gotiye me kî ew kaniya ava zelal û şêrîn di nav wê behra şor de Ji te re derxist te hero te jê dive xwar ne bi rehma min bû got belê ya Reb got bi rehma min jî bikeve cinetê de nûka beharî anî fe însan em dibêjin ana em bi rojî ne maşallah û îbadet û limêj û zikir û Quran û îla axirî welakin maa zalik Xwedê dibêje la ye'menu mekrallah illa el-qewmu el-kafirun illa el-qewmu el-xasirun. Fe insan yanî divê xwe bêminet neke ji rehma Xwedê Teala û îtîmadê daîmen ser emelê xwe û îbadeta xwe nanekî. Ji ber ku ew îbadeta te ew emelê te Ew bi xwe bi rehma Xwedê Teala ye. Belê. Fe ji ber wilo pêxember dibêje aleyhi salatu vesselam hedîsekî gelekî xetîr e yanî. Dibêje dibe inne recule ew dibe inne recule la ya'melu bi ameli ehlil cenne hatta la yebqa beyneha ve beynehu şibr ew zira di rîwayetkê de. Dibêje bi emelê ehlê cennetê dike Heta yanî weke dibe bostek neqebî dikeve mênê neqebînayî û bikeve cennetê de feyesbîqu aleyhil kîtab feyamelu biameli ehlin nar feyedxulun nar welîyazû billah. Yanî emelê wî na heme ehlê yê emelê ehlê cennetê bû. Zikir, taat, rojî, limêj îla axirî, camî. Welakin gihat lehzekî de yanî welîyazû billah ser kufrê çû. Bi emelê ehlê cehnemê kir ket cehnemê de. Û bil'ekis jî dibe inna recule le ya'melu bi ameli ehlin nar heta dibe dibe la yebqa beynehu ve beyneha şibrun ew zira feyesbiqu aleyhi'l kitab fey'amelu bi ameli ehlil cenne feyedxulul cenne. Wek ala şefa hufre yanî. Ebeden yanî însan mana yanî ji vê hedîsê ulema gelekî li ber sekinîne eno însan ewel çî bera yanî tiştek tişkî nedimnêne yanî. La tegurhu'l heyatud dunya. Ebe û îbadeta heta îbadeta wî jî berê wî xer neke yanî. Weke yê abidê benî Îsraîl. Yanî hinek sehaba digo wellahî ez ez heta ku ez linkî min nekeve cennetê de ez itminan mir çênabe yanî. Yanî û çiqas ser îbadetê bûn yanî. Heta ji ber wilo Yani sahaba hinek ji wan mubeşer bûn bil cenne weke meselen xulefa el erbaa wek Seyyidina Ebu Bekir, Seyyidina Umer razîbûna Xwedê li wa bê. Wilo jî dibê yanî gelekî ji Xwedê ditirsan. Seyyidina Umer ruxmî wilo quweta wî ne û weke dibê ne heybeta wî ne dibê yanî kane bekkaen ji Xwedê ditirsaha yanî dibê heta enneke tera kunte tera ala xeddeyhî Xetteyni eswedeyn divê ser her her du hinarkêrê wî ne weke divê du xettê reş çêdibûn ji hingî ji hêst re hingî digirî ji tirsê Xwedê fe ma'ne mubeşir bû bil cenne fe insan daîmen bera yanî ez ê yanî insan dikeve cennetê de bi çi bi weke dibê bi du çenge bi bi cenaheyn ew cenah çi ne cenahu reca و جناح الخوف دائما يعني رجا te emela te bere bi Xwedê husn zan bê û ya dî jî tirsa ji Xwedê Teala. Însan bi her du dikeve her du ka dikeve wextê ku ser recaê tenê bê. Yanî weke dibê ser emelê tenê bieyşê weke dibê îman û cinnet û ev ev ne bi emaniya nayê, bi umniyata nayê, bi recayê bi hêviya tenê nayê. Û wextê tirs tenê bê jî mana tu ka husn zanna te billah azze we cel ka ne kafî ye. Fe divê bi her du ka bê. Cenahu reca we cenah el xewf min Allah azze we cel. Fe yanî gelek ehadîsê recaê hatine. Yanî yek jê dibêje yana te got pirs kî kî bikeve cennetê de. Pêxember gotiye aleyhî selatû weselam gotiye kullu ummetî fil cenne. Bidûn istisna. Belê istisna heye vêca. İlla. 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 Gotiye kullu ummetî fil cenne illa kî Îlla men eba. Îlla yê ku ew nexwaze bixe cennetê de. Weke hedîsek dî Pêxember Aleyhisselam gotiye, Ecîbtu lî qewmin yenqadûne îlel cennetî biselasil. Wa dikişkişênin yanî dixwazin bikevin cennetê de û ew naxwazin. Fe dibêje kullu kullu ummetî fil cenne îlla men eba. Ê ku ew nexwaze. Fe sehaba yanî ana wek her kesê ku bi his bike wê bi qey hinek hene naxwazin bikevin cennetê de. Gotin Pêxember aleyhî selam got we men ye'ba ya Resûlallah kî naxwazî bikeve cennetê de? Pêxember got aleyhî selatu weselam men ata'anî dexelel cenne we men asanî feqed eba. Ê ku bixwazê yanî taata Pêxember bi ser riya Pêxember bê aleyhî selam wê bikeve cennetê de. Û ê ku ne seriyayî be mana tu ew naxwaze bikeve cennetê de. Fe ji ber wilo Xwedê gotiye, Qul in kuntum tuhibbûnallaha fettebi'ûnî yuhbibkumullah. Hûn bixwazin bigihin hijêkirina Xwedê Teala û hûn bixwazin bigihin yanî Xwedê ji we razî be û weke dibe we bike cennetê de bidin pey min şopa Pêxember aleyhî selatû weselam Xwedê Teala wê we bike cennetê de. Fe Pêxember çi ji me dixwaze aleyhî selatû weselam? Gotiye ma emertukum bihî fe'tû minhu mestata'tum. Mêzê ji rehma Îslamê û Gorî qeweta we. Gorî la yukellifullahu nefsen illa wus'aha. Tiştê hûn karibin meselen umirna bi qiyamil leyl. Yanî newafil hene. Bêjim te riyê qenciyê hene, sedeqat hene. Yanî tiştê ku hûn karibin hûn ê bikin. Emma ma neheytukum anhu fentehu. Xelas wek bê nuqta enteha. Eno meselen xemr herimandiye. Hinek bêjin ma piçek çê dibê. Ew ez ê erê. Ebeden yanî ma ma neheytukum anhu fentehu. Cezm dike di vir di berê. Belê. Fe yanî ez hedîsek talîkê ez ê deriyê recaê de bêjim û reca me ji Xwedê Teala ye çi kesê hisa me dikin û guhdarî dikin û me dibînin û Xwedê Teala çi însanekî ehlê îmanê bê Xwedê Teala we bike cennetê de ji ber ku pêxember dibêje aleyhî selatû weselam dibêje divê men qale yewmen wahîden xalîsan min qelbîhî la îlahe îllallah dexelel cenne. Ê ku rojekî tenê yanî xalis yanî şerîka ji Xwedê re çênakê. Eqîda tewhîdê ye. Ser ser tewhîdê ava dikê. Fe rojekî ji dilê xwe xalis bêje ji Xwedê re illa Xwedê Teala wî bike cennetê de. Taban vê ca meselê dî ino teyb gunhê wî hiqûqê îbade taban me got Xwedê lê nabihûrê ya dî jî Mesela meselen kêmasiyê wî teqsîra wî ne ew jî Xwedê Teala belkî wî bihesibênê roja qiyametê welakin mezal ji ehlê la îlahe illallah wê bikeve cennetê de. Hedîsek dî men kana axiru kelamîhî mined-dunya la îlahe illallah dexelel cenne. Fem neselullah Xwedê Teala ku Me ser îmanê me bibe, ser eqîda tewhîdê, ser gotina la îlahe îllallah. Ji bo guhdarên ku ana li me guhdar dikin yan jî li me temaşe dikin em tînin bîra we ku me demekê veqetandiye ribek saeta dawî ji bo bersivdana pirsên we 429 101 kesên ku ana li me guhdar dikin pirsên we hebin hûn dikarin ji me bikin seyda jî hazir in di stûdyoyê de. 429 101 WhatsApp û Viber 093 82 80 81 4 Hûn dikarin riya weşana zindî jî ji xwe Facebook weşana zindî li wir diyar dibe Bûyer Erebî di riya komê te kir hûn pirsa xwe deynin înşallah em ê karibin bersiva yê na bidin hêdî hêdî ez jî pirsan li cem xwe jî ez didim alîkî û mêseyda pirsin hûn vegerin mijara xwe îro li ser. Behişta ku însan mebesta wî ew di dinyayê de gelo sedema wê çi ye û mirov çawa karibe têkeve cinetê de bi çi karî bi çi emelî mirov dê têkeve cinetê de. Em vegerin mijara xwe Seyda dîsa jî. Beriya em behsa esbabê derbasbûna cinetê bikin, mewqifek hate bîra min ser cinetê. Di Remezanê de yanî beriya heftîkê deh roja xortek ket camiyê de piştî ku me li mêj xelas kir. Min nizanîbû yanî heyeta wî nexuya bû lê weke dibê nexweş e û yanî em bêjin dîn e yanî. Xuya ehlî guh dinê de yanî ew xwe wilo weke dibê bi urfê me em bêjin dîn e yanî. Welew pêxember aleyhî selatu weselam gotiye nebêjin vay wilo dîn. La teqûlû mecnûn bel qûlû merîd. Ev na yanî çawa nexweşiyê udwî hene nexweşiyê cesedî nexweşiyê eqil jî hene. Fe ev xort hat dît ez derketim teban hin kes ji min got got seyda ev xort yanî eqilê wî ne besît e wilo yanî ne gelekî. Fe hat wextê dît ez derketim pêşiya xelkê min mêj kir ez derketim gote min go go Xwedê Teala me timama bibê cinetê. Ne seyda Min got amîn erê wallah Xwedê Teala me timama bi cenetê. Min dît piştre gote min ez giham devê derî wilo mir meşî. Gote min got seyda got mezê kevime cenetê de. Bawer ke mamosta ez heta gihama malê yanî hêz tirş çavê min dihatin xwarê. Heta ez yanî weke dibê mesafeta ez derbasî malê bûm ez digirîm hêz tirş çavê min dihatin xwarê. Min got ev ê feqîrê ha hatiye ji seyda dipirsê dibê me ez ê bikevim cenetê de weke eno ew dibêje wela seyda cenet ji xwe re damirandîye heta ji xeyrî xwe re bidaminêne yanî ya Rebbî me em em yanî em çi feqîr in yanî me zê welahî ew na ekîd e ehlê cenetê em ka em karin cezm bikin ji ber çi Xwedê di aqil nedayê de yanî ew na ne mukellef e welakin em feqîrê hanê Yanî min got mêzê ew li xwe ji xwe dipirsê, ew li xwe dipirsê dibê Seyda me ez ê kevim cenetê de. Fe Seyda ser xwe girî wellahî ez heta giham malê ez ser xwe girîm. Fe esbabê duxûlil cenne yanî Xwedê Teala bidê me tev de înşallah. Ji ewel ew sebebê yekê û didowe her du çima me me got yekê û duwe pev re. Ji ber ku ala tûl bi hevdu re tên. El îman wel amel salih. Daimen subhanallah yanî îman Xwedê Teala ku behsê dike teyîd pê re behsa amel salih kir. Fe Xwedê Teala dibêje wellezîne amenu ve amilu salihati ulaike ashabul cenne hum fîha xalidun. İzen el îman wel amel salih bahwerî tenê ne kafî ye. ليس الإيمان بالتحلي ولا بالتمني ولكن ما وقر في القلب وصدقه العمل. بهوريا تا وكما قلت يعني ده تا قرآن إن ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. بله. أفنا والعياذ بالله خد تعالى دوري مكي صفات منافقانا. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا إلى آخر الآيات يعني أبناء إيش صفات منافقانا أما إيه مؤمن بهورياي حق بخوديتي ويا دوا بير عمل الصالح متلازم يعني متلازما دائما يعني إيمان بعم بعمل نابي يعني بله. آه سيا دبيجي تەقوا خودێ تەعالا ئەو تەقوا خودێ تەعالا ئەوە کو ئەم گەلکی بەحسێ مە بەحسێ کەر وەختێ خودێ تەعالا دبێ یا ایها الذین آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. تتقون فتعريف تقوى مجال جوتن يعني او متقين او يكو شخودي بترصن او يكو حسابا شخورتكن او يكو آه الى اخره فخذ تعالى دبيجي وسارعوا الى مغفرة من من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت شكيرة أعدت للمتقين. متقين. فخذ تعالى ما بكي جوا متقين إن شاء الله. سببي چارا طاعتا خودي و پیغمبري عليه الصلاة والسلام. يعني طاعتا خودي چما دائما يعني طاعتا پیغمبر عليه الصلاة والسلام وكما قلت متلازمة بطاعتا خودي تعالى را. قل أطيعوا الله والرسول. Qul atî'ullaha we atî'ur-rasûle. Mezene tekîd. Ana di vir de ev ayeta hanê dibê qul atî'ullaha we atî'ur-rasûle we ulîl emrî minkum. Mezene ulîl emr Ew kî ne seyda ulîl emr? Ulîl emr ê mesûl in, ê ê yanî hukam ê ku seriya Xwedê bin. Ew in hûn ê biya wana bikin. Xulefa Raşidîn yanî? Taban Xulefa Raşidîn bi darûra yanî wextê ku ew ne ulîl emr bin û ew ne seriya Xwedê bin wê kî seriya Xwedê bê? Welakin çi kesê ulîl emr bê? Yanî ulîl emr bi mana eno zîmamil umûr girtine, meqalîdil hukm. Tamam? Wextê ku seriya Xwedê bin hûn ê biya wana bikin. Mezal şerîeta Xwedê pêk tênin, dînê Xwedê pêk tênin, hûn ê biya wana bikin. Fe li vir li weqfet kûdê de ye, yanî ibret kûdê de ye. Xwedê Teala ekidand, Qul atî'ullaha û ne go we resûle, go we atî'ur resûle. Yanî tekîd ala taatî. Du carî gotin. A ji ev ev jî red e ji wa kesê ku me were jî ji behsa wa kir. Û şek heye li cem wan. A ku dibêjin In walla Quraniyûn, em ê biya Quranê kin, bes em sunnet eleqê me pê nîne. Temam, em jî em em bi we re ne. Em ê teyib em ê bi Quranê bikin. Quran hekem li qebîna me we de. Xwe va Xwedê digotiye qul atî'ullahe we atî'ur-resûle. Me wextê ku Quran tenê ba gere gotibana qul atî'ullahe û mewdû muntehî bû. Atî'ullah qul atî qul atî'ullahe kitêba Xwedê bû û mesele muntehî bû. Welakin we atî'ur-resûle. Pêxember dibêje aleyhîsselatu weselam, Utîtul Qur'ana we mislehu me'ahu. Yanî bi qayî Qur'anê wilo bi mir jî hatiye yanî. Û Xwedê Teala çi dibêje? Ev hemû ev ayetê Qur'anê red ser va kesê wilo ne. Xwedê gotiye we ma yentiqu anîl hewa. Ji hewa xwe nabêje pêxember aleyhîsselatu weselam. We ma yentiqu anîl hewa. În huwe îlla wehyun yûha. Ji Xwedê ye, ji Xwedê gotiye di Pêxember aleyhî selatu weselam, Welew teqewwele aleyna ba'del eqawîl leexezna minhu bilyemîn thumma leqeta'na minhu'l wetîn. Ev ser Pêxember gotiye aleyhî selatu weselam. Heger haşa inu ji cem xwe tişkî ser me bêje, yanî Xwedê Teala tewe'ud kir yanî. Fe haşa inu Pêxember, Pêxember selam gelek caran mesele jêr dihatin dima sekinî. Cewab nedda. Heta wehî Xwedê Teala bersiva cewaba wê pirsê peyat kir. Ew ew hadisa ku çêbû. Fe Pêxember selam tiştek ji cem xwe nedigot. Fe bi darûra eno taat Resûl maa taatîllah azze we cel. Ji nayê cudakirin, ji nayê başqekirin. Qul atî'ullah we atî'ur Resûle we ulîl emr. Yanî ulîl emr tebaa Li taatî Resûlillah sallallahu aleyh we sellem. Fe ê ku biya Xwedê û pêxember bikin aleyhî salatu weselam. Xwedê Teala gotiye we men yuti'illaha we rasûleh yudxilhu cennatin tecrî min tehtihel enhar we men yetewella yu'ezzibhu ezaben elîma. Ê ku vê qebûl neke Xwedê Teala wî biezbêne. Belê. Yenî sedemek besît û dibêje Taatullah we taatî Resûlî tê derbasî cinetê bibe. Belê, ebeden. Hîn jî hene ji xwe bi telefonek jî bi me re tê girêdan li ser numera me ya erdê 429 101. Elo êvar baş. Selamu aleykum. Ve aleykum selam. Ser çava. Rahmetullahi ve berekatuh. Ser çava. Çavay. Gelekî bi xêr ser çava. Seyda ev sual gelek cara hat iştexelim ji bîra min çû ku ez wê sualê bikim. Niha gelek dibêjin dibê Hinek dibêjin bê meselen li piştî li mêja esrê jî û bey li mêja esrê ne li mêj û ne sinet ne qeza esrê çênabin ev rast e? Bes tê vê jaw bênê ji min re. Belê înşeallah teala Saeta we xweş. Ser çava Xwedê xêra we mezin kê. Xwedê xêra te jî mezin kê Xwedê taata we qebûl kê înşeallah. Taban birayê delal piştî mêja esrê sunnet nînin. Û mêj piştî esrê kerahet e. Ev piştî esrê ev na wext el kerahe çima çêbû? Qewmek hebû ew îbadeta rokê dikirin, îbadeta tavikê dikirin. Fekengî wextê îbadeta wan e wextê ku piştî fecrê heta ro dihlat ev bû wextê îbadeta we û piştî esrê heta ku ro diçû ava îbadet jêr dikirin. Tiqûsê îbada diqedimandin ji rokê re. Fe dînê me de nehî hat yanî daîmen wilo îslam hîfazê ser îstiqlaliya weke dibê şexsiya misilman ne dike. Fe got ev her du weqt wextê keraha ne. Piştî fecrê heta rohlê kerahet e û piştî esrê heta roherê ava ev jî wextil kerahe ye. Wextê kerahe ji çi re ye? Ji wê mêja ku yehtemîlu tecîl ew sebeb jêr nebe. Çilo? Yanî însanekî însanekî meselen destmêj girt. Ev sebeb e ku sunnete sunnet du rik'et sunnet bike sunnetul wudu. Belê. Ew kete camiyê de hinek taban ulema gotiye xîlaf bi îtîbar nehî hatiye ya baş rûnê bêl mij ya hinka gotiye ne mazal kete camiyê de sebeb heye tehiyetul mescid. Fe ema ino taban sunnetê birayên behs kir ê rawatib berî wê û piştî wê nare muekked tune ne. Tune ne. Ema ê ne muekked me got muekked ino pêxember selam ekter yanî ekterê cara muwazebe ser dikir bi mana dikirin û ê ne muekked yanî carna dikir û carna nedikir berî esrê çar rik'et hene te xwest tê çar rik'eta bikê berî mêja esrê ema piştî wê nare sunnet nînin û mêj jî kerahet e ille ku sebeb jê hebe û qeza jî sebeb e. Qeza em daîmen em bêjin wextê kerahe ji qeza re nîne. Nîne. Baş e. Ji xwe berî xelek çend xeleka jî dîsa jî eva şêweyek wîlo berfireh te ji me re şîrove kir. Ji mêjê sibehê de heta nî eşa dû înşallah ger pirsên kesên dî jî hebin em ê karibin bersiva wan bidin. Em vegerin mijara xwe digel Seyda û em dibêjin îro mijara me tev di li ser bihuştê bû. Sedema derbasbûna bihuştê û bihuşt ji bo kê em dîsa vedigerin cem Seyda. Belê me em sekinîn li cem taatullahî we resûlîhî. We resûlîhî. Ya dî jî el cîhad fî sebîlillah. Wextê ku meselen bo nefîr el am û weke tu bê kufara ew dijminê misilmana bi ser welatê misilmana de girtin li vir cîhad ferz e. Xwedê Teala dibêje, Innallahe iştera minel mu'minîne enfusehum ve emwalehum bi enne lehumul cenne yuqatilûne fî sebîlillah feyeqtulûne ve yuqtelûn we'den aleyhi heqqen fi't-tewrati wel-încîli wel-Qur'an. Fe taban li vir deriyê cîhadê ala fikra derîkî ferah e, gelekî ferah e. Yanî ew gotina wî kesê alimekî mezin e, dibêje dibêje yanî cemîlun en tuqtele fî sebîlillah welakin el-ecmel En tehya fî sebîlillah. Ku te yanî heyata te fî sebîlillah bê. Belê. Ne tiştek me re heye? Telefonek jî bi me re heye. Seydamê telefona xwe bigirin. Elo êvar baş. Elo merheba. Serçava. Ez karim sualkê bikim ji Seyda. Kerem bike navê xwe bi diyar kirin xwişka di. Şînda ji Amûdê diştalim. Serçava xwişka Şînda kerem bike. Bes Seyda tu çawa yî? Serçava kerem ke xanim elo selam. Seyda tiyê min wefat bûye ev çar sal. Belê rehma Xwedê lê. Û xaltîka me berî şehirga rojiyê yanî ca wî jêr li mêj dike û rojî digire çê dibe wele na? Belê. Li'enû berî niha se cot dikir erd û li mêj û rojî lê diçû. A. Yanî ji binî nedikir wele carna lê diçûn? Na na carê digirt bes yanî lê diçû. Belê. Temam. Pirsa te ji xeyrî vê xwişka şîn da. Ji xwe te li ser weşana zindî jî pirs rê kiribû, min li cem xwe jî nivîsandî. Ser çava xwişka delal. Me guhdar bike û seyda bersiva te ser çava bimîn di xweşiyê de. Mesela qada el xeyr ê ku yanî rojî li yekî çûbin ew mêj û yek dî ji dêlayî ve bikê. Taban yanî mêj û rojî jev cuda ne yanî. Rojî ekîd tê de hatiye yanî. Rojî ulema dibêjin kitêbê me ê fiqhê dibêjin Dibe ê ku rojî lê çûbe, ehlê wî karin ji dêlayî ve rojî bigirin. Baş e. Yanî ji ehlî ê nêzîk. Heta meselen dostekî wî heye gelkî hijê dikir, xerîb e ne ji ehlê wî ye, dibe wextê ku bixwaze ji dêlayî ve rojî bigire, yanî mezûlo wefa û hijê kirin çê dibe welakin bi izna ehlê wî na. Ji ber ku ehlê wî ferztir in ku ji bo dêlayî ve rojî bigirin. Feheger diya wî bê wele xweha wî bê wele birê wî bê wele bavî wî bê karin zarokî wî bin karin ji dêlayî ve rojî bigirin. İnşallah wî qebûl bî. Belê a. Taban hîva Remez ne di hîva Remezanê de ji dêlayî ve bi îtîbar hîva Remezanê ser wî kesî ferz e ew ji ber xwe digirê ne ji ber ê mirî. Divê bi niyeta ino ez ji dêla xwe ve digirim. Ema di rojê dî de yanî di dervî rojiyê de karê meselen bêjê ev rojiya hanê Ez digirim di ber qezayê Remezana filan kes de yanî. Ema li mêj, li mêj tişkî yanî sabit li cem me nîne, muekked nîne. Welew eqwalna daîf ê ulemaa hene yanî caiz dikin dibêjin çê dibe yanî eno tecdêlayekî ve li mêj kê. Çima nê rojî çê dibe li mêj çê nabê? Ji ber rojî yanî carna Meselen uzrê te çê dibe. Ew meselen nexweşî heye, sefer heye îla axirîhî. Meselen te negirt. Zehmetî heye carna meselen dibêje wela cot kir ew emelê giran bû xasan meha havîn ew diçin ser derasa û îla axîrî belkî negiha negiha qezayê xwe bikî. Fe ev na çêdibe. Emma li mêj rojî uzr tê de heye ku bifitirê. Emma li mêj uzr tê de nîne ebeden ku li mêj nekî. Yanî nexweş e çilo karibê ber bikî. Tu misafir tu di basê de yî dikarî. Dikarî bikî. Tu nexweş bê tu nika tu nikaribê rabê şipa rûniştî bike. Tu nikarî rûniştî dirêjkirî bike. Tu nikaribê dirêjkirî serê xwe biherikê. Ne bi serê xwe bê a bi çavê xwe bi talîkê bi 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 zimanê xwe bi dilê xwe. Di dilê xwe de jî elmuhim mezal eqil heye teklîf. Fe li mêj nakevê ebeden. Fe ji ber wilo yanî qewlê mu'temed li cem ehl sunne wel cema eno li mêj çê nabê welew yanî me got der yanî qewlek zeîf tê de heye ê ulemaa bi îtîbar tişkî nas sabit tê de nîne. Ema rojî hedîsa pêxember hatiye aleyhî selatu weselam a eno ser hecê jî û ser rojiyê jî pêxember selam got ma wetî ku heqê yekî Li miriyê we ba we heqiyê eda nedikir, wefa nedikir, got belê, got îzen fehequllah ewla bil muwefa yanî heqê Xwedê Teala. Belê. Belê. Em dîsa jî vegerin ez kontrol ti telefon, telefonik di jî heye. Elo êvar baş. Elo êvara bi xêr. Ser çava. Çawan. Gelekî bi xêr ser çava. Serbêj bi. Kere bik navê xwe bid diyarkirin xwişka delal. Cîhan im. Ser çava xwişka Cîhan. Sax be. Dibêjî tu dibê carê ji bo şîka û ji Xwedê Teala re çênekine. Yanî ana hinek hene dibê bi serê şêx û niza çi û tirba filan kes. Yanî ji baş re xaliya. Bes tê ji bo vê na ji min bêje. Belê. Û hinek hene dibêjin ê ku qeza li wa hebe terawîh ji war çênabin. Erê walla û walla pirsik min dî jî hebû ji bîra min çû. Yalla heta bê bîra te dikare bike ser çava. Ser çava. Ehlen we sehlen xwişka Cîhan. Pirsa jî derbarê qeda bû, terawîha bû ya dijî mesela. Taban ew na mesela pirs dikerirê yanî gelekî ino hî ku qeza li serê hebe çênabî terawîha bike na ev gotin ne rast e. Yanî bes ino a baş ino di wextê terawîha de terawîhê xwe bike. Ema qeza yanî wextekî dî bike yanî ne di wextê terawîha de. Bes hinek dikin çi ji wan nayê ku mêje xwe qeza bikin. Fe dibêjin bi îtîbar yanî terawîh hene yanî furset e in wa dikin ji dêla qeza ve. Wilo jî çê dibe yanî. Ema in welê qeza li we hebin çê nabê terawîha bike ev gotin ne rast e. Pirsa wê edî muhim bû meselê şirkiyet e. Yanî bi rastî ez spasiyayê dikim ser vê pirsê û pirsekî giring e û gelekî muhim e. Yanî meselê şirkiyat e ne bi darûra ino herin îbadetê ji senemekî re bikin heta ku yanî em bêjin şerîka ji Xwedê çê dikê. Na. Weke wê kerem kir ino yanî hinek hene yanî yehlîfûne bi geyrillah bi geyrî Xwedê son dixwin. Pêxember dibêje aleyhî selatû weselam men kane halîfen felyehlif billah ew liyasmut. Yanî ji geyrî Xwedê. Ema bi serê şêx heta Pêxember aleyhî selam pêxemberê Xwedê ye û ana çiqasî em ser diekidênin taata wî û îtîbaa wî û îqtîda pê û wilo jî çênabê tu pê sond bixwî. Dibêje bi pêxember, ew bi tirba pêxember, ew bi serê pêxember ti carî çênabê. Yemîn, helf ew qesem bi Xwedê, bi bi navê wî ne, bi sîfatê wî ne, Bi kelamullah seyda. bi gotina wî ne. Bi Quran yanî. Ev hemî çêdibê bi gotina Xwedê, bi Quranê, bi Ez bi Rehman kim, ez bi Rehîm kim, ez ev sîfatê wî ne. A bi navê Esma Allah el-Husna. Û ya dî jî taban bi navê Xwedê Teala yanî bi Rabbil Alemîn bi Allah ev temam yanî çêdibe. Fe ino meseleyê şêx û bi tirba şêx û ev na temam yanî feqîrê şêx ew mihtacî rehma Xwedê yanî wek me gotî yanî fe yanî çilo hûn wî dikin yanî û pêx ev ana ser em ser taat Resûl dişevilîn. Belê rast e. Xelas pêxember çi gotî aleyhisselam ma emertukum bihî fe'tu minhu mestata'tum we ma neheytukum anhu fentehu men kana halîfen felyehlif billah ew liyasmut. Ebeden. Yan bi Xwedê son bixwe yan son nexwe. Belê. Tamam. Baş. Em dîsa vegerin mijara xwe seyda. Taban nizam pirsek hatiye ser kefara li mêjê jî dibêje kefara li mêjê birayê me Mihemed Can Mela silafê me jî jêre ne belkî ez bê bahar dikim layê Seydayê me bû Mela Ebdullah Mela Reşîd bû dibêje dibê dibê kefaretê li mêjê Wellahî weke me gotî mesela qeza no hinek qeza bikin ji xeyrî yekî ji dêlayekî ve sabit tiştek tune ye feser kefara li mêjê jî tiştek sabit nehatiye yanî. Ji ber wek me gotî insan yeke uzr nîne ku dev ji mêjê berdê. Kengî uzr yanî mêj ser dikevê wextê ku eqil nemênê. Yanî menat teklîf wextê ku çû eql e. Wextê ku eqil çû xelas mêj nema ser ferz e. Ema mazal eqil mewcûd e di çi haletî de bê mêj nakevê. Bi delîl ino Pêxember selam Salat el xewf kiriye. Salat el xewf di wextê herbê de bûn muwaceha muşrikîna û kuffara de û mêj betal nekiriye. Yani meselen di seferê de seferê berê dirêj bûn û weke dibê siwar bûn û ê di sehra de û îla axirî û av nebû. Li vir ruxset daye cem bikê. Temamen. Ema ino mêj nexistiye. Her mêj dimêne yanî cem texîr bike, cem teqdîm bike. Yanî ruxset e ema ino li mêj neketiye. Ji ber wilo yanî ne kefare jêr heye û ti qewlê sabit nehatiye ino wela kes ji dêla êdî ve qeza jî bikê nehatiye yanî. Heta ku însan mukellef bi yanî jê tê xwestin. Taban me got teklîf bi aqil e yanî. Gotinek dî ji ber şiyandiye weke dibêj daye xuyakirin birayê Mihemed Can Mela. Bi ser mesela cîhadê me got el cîhad fî sebîlillah taban me dixwest em bişexilin û telefon hat û wî jî weke dê tiştê me dixwest em bêjin me got cîhad deriyê cîhadê gelekî ferah e. Cîhad heye cîhad bi seyf. Yanî bi sîlah. Cîhad heye cîhad cîhad bil fikr. Ino tu bi cîhadê bi fikrê xwe bikî. Yanî dînê Xwedê bi fikr bela bike. Cîhad heye cîhadul lîsan. Tu bi zimanê xwe dînê Xwedê bela bike. Ana îro tiştê bêhtir îro di vî zerfê me waqî me îro misilmane de tiştê herî muhim li cem me ino em bi fikr û bi exlaqê xwe em cîhadê bikin. Ana Ewropa, tu nikarî ana quweta misilmanan nîne bikevin Ewropa de bi sîlah. Bi mana ferz bikin. Welakin karin bi exlaqê xwe, bi fikrê xwe yanî misilmantiyê derbasî Ewropa bikin. Û bi fedlillah yanî berî ez werim yanî bi çend saetekî îhsaî ku yanî her wext her fetrekî yanî îhsaîk çêkirine Yanî 20,000 Emrîkî dibin misilman yanî belkî her sal yanî 20,000 Emrîkî dibin misilman. Û elhamdulillah yanî İslam intîşar dibe di Ewropa de û yanî ne bi sîlah û ne bi îla axirî. Fe îzen cîhad weke dibê mijarê wê weke dibê fireh in yanî mecalatê wê ne gelek in. Ji esbabê derbasbûna cinetê jî tewbe. Însanek wextê ku gunehkar bû Yanî weke dibê di warê masiyê de bû. Fe wextê ku tobe kir dibê pêxember dibêje aleyhî selatu weselam dibê et-taibu mine-zenb kemen la zenbe leh. Wextê ku guneh ser neman taban weke dibê bikevê cinetê de Xwedê Teala jî dibêje ser yê tobedar gotiye illa men tabe ve amene ve amile salihan. Meyze dîsa tabe ve amene ve amile salihan fe ulaike yedxulûnel cennete ve la yuzlemûne şey'a. Yani Xwedê Teala heqê wan tadarî li zulmê haşa li wan nake. Ya dî jî esbabê derbasbûna cennetê rastî. Rastiya insan weke em bêjin îstîqame ala dînillah azze ve cel. Xwedê Teala dibêje ser wana innellezîne qalû rabbuna Allahu thumma îsteqamû tetenezzelû aleyhimul melaîketu ella texafû ve la tehzenû ve ebşîrû bil cennetî kuntum tu'adûn. Nahnu ewliyaukum fil hayatid dunya ve fil axire ve lekum fîha ma teştehî enfusukum ve lekum fîha ma tedde'ûn nuzulen min gafûrin rahîm. Fe evna îstîqame Îstîqame çi ye? Ino yanî yek hat cem Pêxember aleyhî selatû weselam. Gotiye de ya Resûlullah di heyatê de carna bi mer derbas bin însan in wilo emelî ne. Yanî hiş gotinê zêde nakin. Çîroka û sewalfa û mucelledata û heta belkî wextê wana nîne. Carna hinek tucarê mezin in yanî weke dibê businessman in. Yanî recul rical emal in. Ev na wextê wan nîne yanî heta hudûr heleqatil ilm û îla axirî. Te dît hat pirsekî dikê. Pirsekî kurt dike û dixwazî tu yanî bersivekî kurt bidiyê de. Çi yanî mucelledata jêr neveke yanî xaseten em ji dua te dibêjin mala û meşayîx are yanî xelis lena fî Resûlillahî uswetun hesene. Yek hat cem pêxember aleyhî selatu weselam got ya Resûlallah gotî de got qul lî fil îslamî qewlen gotin kî bes kurt bêje min La es'elu an anhu eheden ba'dek. Yanî piştî te re ez nema pirsa ji kesî bikim. Pêxember çi got aleyhî selatu weselam? Yanî derî jêr nevekirin û newafil û mêj û îla axirîhî. Muqedîmat û. Taban mêrik misilman e bes hatiye dibêje ino tiştekî ku ez ser bisebitim. Pêxember jî aleyhî selatu weselam utiye cewamî el kelim yanî gotinê gelek Manê gelek di weke dibê gotinê hindik de digotin. Maniyê gelek di gotinê hindik. Fe gotiye de du gotin gotinê de. Go qul amentu billah thumma istaqim. Enteha. Du gotin. Du gotin. Amentu billah istaqim. Belê rast. İzan dînê me temam ev e. Baweriya te bi Xwedê hebe. Bi darûra wextê ku te îman bi Xwedê heye, divê te îman bi tiştê ku ji cem wî jî hatî, ji kitêbê wî, ji enbiyayê wî, ji pêxemberê wî aleyhim selatu weselam. Tiştê ku emir kiriye nehî kiriye ev hemû yetbe el îman billah û îstîqame rax rast be. Yani dibêjin û li kurmanc dibê dibê rastî şûrê Xwedê ye ne? Feweket bê rast be û xilas. Heyatê de musteqîm be ev ji te tê xwestin. İnnellezîne qalû rabbuna Allahu thumma istaqamû tetenezzelû aleyhimul melaîketu ellâ texâfû ve lâ tehzenû Ve ebşîrû bil cennetî letî kuntum tu'adûn. Ji esbabê derbasbûna cennetê jî telebul îlm ê ku di riya îlm de dimeşin. Welew taban welew ulema gotiye efdalul ulûm hiyel ulûm şer'iyye ji ber ku ma tetedemmen min ayat û ehadîs û ehkam şerî'a ve el hîdaya ve el îstidlal ala terîqillah azze ve cel yanî riya Xwedê pêş xelkê dikin. Welakin ulema diekidênin ino cemî'il ulûm ji ber ku yanî ena gotina ulûmê tetbîqî evê maddî ferz in ew jî weke ulûmê şerîetê. Teyb ana wextê ku tib nebe wê misilman çilo bikin? Wextê ku ilmil felek nebe û ilmil weke dibê feda nebe û ilmil ciyolociya nebe û ilmil bîhar nebe ev temam di Quranê de ala fikre hatine zikirkirin yanî Xwedê Teala behsê kirine. Fe gotiye ê ku di riya ilm re bimeşe men seleke terîqen yeltemîsu fîhî ilmen sehhelallahu lehu terîqen îlel cenneh. Ê ku yanî wê rojê yek hat yanî camêrek ez zanim ji yanî rewadê camiyê ye û di sê zarokî wî cama ne û halê wî na zeîf e. Yanî weke bi ser ser teksîkê ji xwe dişewile yanî. Elmuhim yanî sedeqek hebû yanî camêr ne dabû gotibûn yanî bide musteheqîne. Fe kurkê wî na tib dixwêne. Min got tê vê bidê kurkê xwe ê tib. Berî di sê roja safirî. Fe îden ew pere yanî fî sebîlillah in. Yanî fî fî terîq el ilm ew jî fî sebîlillah in. Belê. Seyda telefonek dijî bi me re hatî girêdan. Elo êvar baş. Elo merheba. Serçava. Ez şînda me ji Amûdê dîsa diştexlim. Kerem bik. Saxbê Rabbî suala hebû bes min ji bîr kir. Berî ana jî min sual kir bes nizam cewab xweşik fêm. Kerem bik bêj. Roj keçika min î mezin wextê ez pê bi halkê bûm ez rojî li min çû 25 ro. Yanî min par jî negirtiye. Û va ev kete sala dî de jî. Ez ê çilo yanî ez ê yanî divê ez bigirim jî û ez pera derxim yanî. Xweka min bes ez dixwazim pirsê ji te bikim. Te got par rojî li te çû? Yanî ev du salê sax min negirtine. Yanî ew rojî di sikura min de ne. Belê te par rojî negirt? Bi ya xwe dî belê wele min girt bes yanî min nikarîbû ez ê ya mezin bikemilênim yanî min nikarîbû ez bigirim. Eywa. Yanî çend remezan ser te çûn ji wextê ku zaroka ewil te te nikarîbû pê rojî bigirî? Yek ser min re çû û va eva ev sa ev nav sala ev eyamê ev du remezan. Min çend roj xwe tê de girtin çar pênc roj tenê. Temam. Ev remezan ev remezan jî hat yanî bûn du remezan ser te. Yanî 22 roj bi temam li min mane. Temam. Teyib inşallah tê Ser çaval me guhdar bik wê. Ez ê Seyda yanî ez ez karim ser hev pera bidim wele go yanî ez nikarim her heyv tiştkî derxim. Belê inşallah tê. Ser çava ser çava. Wextê ku însan fitirî weke niha da xuya kirin ino ji bo zaroka xwe fitirî. Fe wê rojî bigirê û pê re wê kefarê jî bidê. Temamen. Yanî ji dela ji ber ku ne ji bo xwe fitirîye ji bo zaroka xwe fitirî. Ew wextê ku ji bo xwe tenê fitirîbana bes rojî tenê wê bigirê. Fe wextê ku insanek qeza lê hebin ev jî nuqtek dî ye vêca. Wextê ku insanek qeza lê hebe qeza rojiyê û rema yanî ji remezanê heta remezanê mecal pêr hebû ku uzrê wî na nebû. Ino ji xwe re wê rojê qeza bikê ew rojî. Divê divê bi qeza re vêce kefarê jî bidê ser texîra ku rojî exirand, qeza rojî exirand. Ema wextê ku sebeb hebû, uzrê wê hebû, yanî qeza ji xwe kefare li serê ne ne wacib e. Fe li vir weke dibêje du sal yanî her rojekî teban wê rojî jî bigirê bes pê re wê kefarê jî bidê 500 wereqa ew ma yuadil iftar itam miskîn. Suad jî çîne dibêje Seyda sehîh li ma yiqra sura ba'd suret el-Fatiha di limêjê de ma tiqbel salatuhu ev pirsek û pirsekê dî jî dike dibêje Pirsa ewil çawa? Dibêje di limêjê de suretekê piştî sureta Fatiha naxwîne yanî aya erê. Dibêje wilo bihîstî kun û mêjayî qebûl nabe. Û dibêje serdana goristanan ji bo pîreka guneh e wilo tê wilo bihîstiye. Yanî pirsa ewil teban Fatiha tenê kafî ye. Fatiha el-qîraa erkanê ew ferdê erkanê li mêjê en-niyye û el-qiyam û el-qîraa. Yanî Fatiha xwend tenê kafî ye. Teban rukû û sucûd û î'tîdal û ev na. Sewan tenê bi ew muqtedî bijî. Yanî sewan du îmam de be ew tenê bijî. Wextê ku dûv îmam de be mêja cehrî bê xwendina sûret jî ne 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 sunnet e di heqê wî de. Ema wextê ku li halê xwe bê ew mêja sirrî bê sunnet e. Ne ferz e. Sunnet e. Wextê ku xwend baş e yanî. El efdel. Çima em bêjin çima yanî Pêxember aleyhî selatu weselam gotiye Sallu kema raîtumûnî usallî. Fe îzen em ê wek pêxember mêj bikin aleyhî selatu weselam. Ema mêj erkanê wê hene û sunenê wê hene. Erkanê wê xwendina Fatîhê ye. La salate limen lem yeqra bi fatîhetil kîtab. Ema xwendina sûret sunnet e. Yanî wextê nexwînê mêjayê ne betal e. Û çûna goristana jî yanî ser tirba bi nisbê ji pîrek re wextê ku yanî di hudûdê hişme de bê ne bêstar bê û ya dî jî weke dibê neçê dengê wê dernekeve ji girî û qîreqîrê û qîjeqîje. Yanî xem nake yanî herê Pêxember aleyhisselam got kuntu neheytukum an ziyaretil qubur ela fezuruha fe inneha tuzekirukum bil axire. Baş e em vegerin mijara xwe bi dawî bikin ji ber dema me jî bi rastî kurt mayî Seyda. Ji xwe Rojîn jî dipirse fitre li Ewropa Seyda her roj dibêje jî her roj dibêje li Ewropa Li Ewropa yanî ji kêmanî eqelluha heft euro. Hineka gotiye heta deh euro vêca. Heft heşt euro meqbûl e yanî. Em vegerin mijara xwe Seyda. Me got riya ilm jî ew jî derîk ji deriyê cinnetê ye. Men seleke terîqen yeltemîsu fîhî ilmen sehhelallahu lehu terîqen îlel cenne. Yanî ilmê çi ilm bê ku xizmeta weke dibê misilmana bikê. Ya peyra avakirina camiya. Men bena lillahî mescîden benallahu lehu mislehu fil cenne. Ew hedîskî de Men bena lillahi beyten welew ke mifhasî qîtat bena Allahu lehu qesran fil cenne ew beyten fil cenne ew kema qale aleyhi salatu weselam yanî dibê ê ku camîkê çêbike ji Xwedê re welew wek hêlîna qitkê mifhas qîtat yanî hêlîna qitkê wilo biçûçik e bi mane ino çiqa biçûçik bê wextê ji bo îbadetê ye Xwedê Teala ji dêla wê wê yanî wê xanî Ew wî mala Xwedê wê ji te re qesrekî di cinetê de ava bike înşallah teala. Hê jî wextê me heye wala? Xwedê Seyda dema me jî kurt maye. Heger em karibin mijara xwe bikaribin rojek dijî em karibin berdewam bikin. Dîsa jî mijara me guhdarên delal ser derbasbûna bihuştê bû, sedemên derbasbûna bihuştê bû. Û gelo bihuşta ji bo kê ye? Em ê mijara xwe heyî me bihêlin ku rojek dijî em ê berdewam bikin ji xwe re mijarek fireyî jî û ji bo tevlîbûnê rojane li benda me bin demjimêr 5 û 10 deq bi dema Qamişlo bernameya Çirûskên Rojiyê û Amadat Remadaniyê mêxeleke xwe bi dawî bikin digel duayekê li cem Seyda. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Efdalus salati ve etemmut teslim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme teqabbel minna salavatena ve siyamena ve qiyamena ve cemi'a taatina ve ec'alna ya Rabbena min utaqai şehri Ramazanil mübarek. اللهم أعنا على الصيام والقيام وغض البصر وحفظ اللسان اللهم تقبل منا ما مضى من شهر رمضان وأعنا على الصيام وقيام ما بقي منه على النحو الذي يرضيك يا رب العالمين وبلغنا في هذه الأيام الأواخر من عشر رمضان ليلة القدر التي هي خير من ألف شهر اللهم نسألك القبول في الأعمال كلها اللهم ارزقنا الإخلاص في النية والقول والعمل اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا المستمعين ووالديهم ولسائر المسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب للدعوات وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Dunyay bûye.